kuj nyob zoo ib tsoom kwv tij nyob hauv txoj kev hlub txoj kev nyiam thiab tsoom kwv tij nyob hauv huab tais Xus Pleev lub npe thiab tag nrho tsoom pej xeem nyob ntiaj teb no. Ntawm no kuv Nas Xeem Tsom rov qab los hais txog lub caij 40 ntawm peb txoj kev ntseeg Catholic na, kuv zoo siab no peb dhau los yog hnub tim 7, lub caij 40 no yog peb yog lub caij uas peb cov ntseeg, kuj hais tias peb yog lub caij sob los lub caij uas peb hais tias lub caij tseem ceeb nyob hauv lub caij pleev tshauv no, peb sawv daws tau pleev tshauv saum hauv pliaj no tag lawm. Kuv qhia rau peb ntau yam. Ntawm no yog lub sij hawm luv luv uas kuv yuav los hais thiab muab kev faib ntawm peb tus Vaj Qhia Benedict uas nws hais txog lub caij pleev tshauv qhov tseeb tiag tiag uas lub Koom Txoos xav cia peb cov ntseeg paub thiab nkag siab txog lub ntsiab lus uas lub Koom Txoos qhia ntawm huab tais tswv ntuj los hais rau peb. Mas lub hauv paus tiag tiag yog peb nco txog thaum phau ntawv cog lus qub, yog lub caij pleev tshauv los qhov twg los, mas kuj yog los ntawm cov vaj, peb tus vaj uas peb paub zoo tshaj plaws yog tus vaj Ntavis uas tau poob hauv txoj kev txhaum. Cov yaj saub kuj los mus hais thiab los mus qhia hais tias kev ua txhaum ntawd mas yuav tsum txawj lees yus qhov txhaum thiab yuav muaj lub caij uas yus yuav them yus qhov txhaum ntawd mas yuav ua li cas, mas yuav tsum nyob hauv yus txoj kev txhaum thiab lees txog yus txoj kev txhaum tiag tiag na li ntawd. Mas tus vaj Ntavis thiaj li muab cov seev tsaj los hnav thiab muab moo av w rau saum taub hau thiab nws tias nws lees txog nws txoj kev txhaum ntawm Tswv Ntuj xub ntiag tiag tiag lawm li ntawd. Mas lub caij 40 no kuv yuav los hais me ntsis uas peb paub txog lub ntsiab lus ntawm Vaj Qhia Benedict no nws phau ntawv, nws tau kuj tau hais tias kev nkag siab ntawm lub caij uas 40 no los lub caij pleev tshauv los lus Thaib yog Maha Prot no yog mas, yog lub caij tseem ceeb uas peb yeej paub lawm, niaj xyoo mas peb yuav li cas teev Ntuj ntau tshaj qhov qub. Tsis tas li ntawd los peb kuj yuav yoo tshaib los yoo mov, tsis tas li ntawd los ib qho ntxiv nws yog hais tias peb yuav muaj kev hlub kev pab los thov npu neej tha no yog mas kuj peb qhov no yog peb qhov tseem ceeb mas hnub no kuv coj los hais ib qho uas tus Vaj Qhia no nws tseem ceeb tshaj plaws. Peb yam no yog cov peb hu tias cov nab phlub mas lawv ua tau, mas lawv nyob hauv tsev, peb hu tias Aram, ib lub tsev uas cov lawv txais lub cim tiag tes thiab lawv nyob hauv mas lawv yuav sawv ntxov los lawv yuav muaj lawv tej kev los teev Ntuj, lawv yuav qhib phau ntawv los teev Ntuj nyeem Ntuj lug thiab muab lawv lub neej yoo tshaib thiab haj tseem muaj tej pab uas txiv plig na los tej pab phauj uas lawv tias lub sij hawm ua rau yus lub cev, ua kom yus lub cev mob na, mas lawv muab lawv txoj hlua nplawm lawv nraub qaum li no na, yog lub caij no. Mas li ntawd, mas lub ntsiab lus uas kuv yuav hais nyob hauv hnub no yog lub ntsiab uas peb hu tias kev yoo thiab kev mob nrog huab tais Xus Pleev. Lub caij no tiag tiag lub Koom Txoos kev ntseeg nws xav hais qhia rau peb tsoom ntseeg nkag siab tiag tiag tias tsis yog peb lam yoo tshaib yoo nqhis, mas tiag tiag yog kev yoo ntawd mas yuav ua kom nws muaj txiaj ntsim thiab nws muaj hwj chim ntawm yus zoo li cas li no yog. Mas kuv hais tias thaum kuv yoo tshaib no mas kuv yuav npau taws thiab kuv yuav nrhiav mov noj na, mas es yuav ua li cas thiaj yoo mas, yuav ua li cas thiaj nrog huab tais Yexus yoo tau thiab nrog nws mob tau mas. Lub ntsiab tiag tiag tias yog thaum yus yoo ntawd na, ces yus tias o yus ntshai plab thiab yus tej uas yus npau taws thiab yus xav noj, yus yoo tau qhov ntawd, yus tias o lub sij hawm no kuv ntshai plab tiag lawm, es kuv thov Ntuj, kuv thov Ntuj tias kuv txoj kev tshaib plab no huab tais Yexus kuv muab nrog koj txoj kev txom nyem uas koj tau raug txom nyem, kuv nrog koj aub koj tus ntoo cuam thiab ib qho mob me me no kuv muab cev rau koj na. Lub ntsiab zoo li no na, thaum peb yoo tshaib yoo nqhis los peb muab peb txoj kev mob nkeeg no, peb txoj kev mob ntawm peb cev cev rau huab tais Yexus nrog nws txoj kev txom nyem na li ntawd, peb thiaj ua rau peb lub siab khuv leej txog tias o nws txoj kev hlub ntawd loj tshaj plaws uas nws muab rau peb, peb thiaj li tias muab txoj kev yoo no los yoo tshav yoo nqhis kom peb txawj mob thiab peb txawj xav txog huab tais Yexus txoj kev hlub na. Lub Koom Txoos kev ntseeg thiaj li tias yuav tsum yoo na, yuav tsum txawj yoo. Mas qhov no yog qhov yoo mov uas lub Koom Txoos kev ntseeg hais txog na yom. Ib qho ntxiv uas yoo twg thiab na, yoo yam uas nyob ntawm yus lub siab no, lub siab pleev tshau no, yus yuav tsum txawj yoo ntawm yus lub siab yog yoo xav ua yam phem mas lub siab yuav tsum txawj yoo na, hais tias txhob mus ua yam ntawd. Koj paub tias koj yuav mus ua tub sab tub nyiag, lub siab yuav tsum nqus los mus txawj yoo. Koj yuav mus ua tej yam phem tej yam tsis zoo, koj yuav tsum nqus koj lub siab tias yoo es tseg tej yam no. Yog lub caij uas qhia rau peb yoo na, qhov no yoo ntawm yus lub siab. Ib qho yoo ntxiv yog yoo ntawm yus lub ncauj na. Qhov ncauj mas qhov tab kuv hais yog peb noj mov peb yoo ntawm peb lub plab, peb yoo ntawm peb lub siab, yoo ntawm peb lub qhov ncauj no yog qhov tseem ceeb. Peb qhov ncauj no peb hais dab tsi tawm mas hais sai sai. Yog lub sij hawm no yog lub sij hawm uas peb xav txog peb tus kheej na, yog lub sij hawm uas peb yuav maj mam hais lus me ntsis thiab xav me ntsis thiab txhob lam tau lam hais tej yam tsis tseem ceeb thiab tej yam uas tsis zoo. Yoo ntawm peb lub ncauj yog peb xav hais tej lo lus zoo zoo thiab hais rau tej zoo zoo, yog lub sij hawm uas yoo na. Mas hnub no kuv los hais txog txoj kev yoo na, mas tsis yog peb lam yoo, peb paub tias peb muab peb cev nqaij daim tawv no yoo kom nws txawj mob, peb cev peb qhov mob no rau huab tais Yexus na. Peb muab peb lub siab no yoo tej yam phem tej yam tsis zoo tej yam qias neeg na, peb muab tshem mus tawm tseg thiab peb yoo peb lub qhov ncauj uas yuav hais cov lus tseem ceeb cov lus zoo na, peb thiaj li muab cev rau huab tais Yexus nrog nws koom mus ntawm nws txoj kev hlub uas nws muab hlub txog peb. Mas li ntawd mas hnub no kuv los hais txog qhov uas peb yoo no mas nws tsis yog lam yoo mas lub ntsiab tiag tiag yog peb yoo tej yam no vim rau qhov peb xav nrog huab tais Yexus koom ev nws tus ntoo cuam na, muaj ib hnub peb thiaj vam thiab cia siab hais tias peb yuav los mus nrog nws nyob. Ces lub Koom Txoos kev ntseeg thiaj li muab qhov yoo no tsa coj los hais hais tias peb txawj yoo, peb koom nrog huab tais Yexus na. Mas kuj zoo siab nyob hauv lub caij 40 no thiab los lub caij pleev tshau no mas kuj thov sawv daws muaj kev noj qab nyob zoo thiab tsis muaj mob tsis muaj nkeeg thiab thov Tswv Ntuj nrog nraim ntawm lub caij pleev tshau no kom peb sawv daws muaj txoj kev ntseeg hlob ruaj zuj zus thiab ua kom lub sij hawm no peb yuav muaj nqis rau peb tus kheej thiab peb txoj kev ntseeg yuav ntseeg ruaj ntseb. Li ntawd kuj zoo siab rau sawv daws thiab thov Tswv Ntuj nrog nraim peb txhua leej txhua tus.